Malawi Today. Oh yes. Akilifi asala malo madzi amozi. Odi inu akombe. Mukamachula anzanu kuti asala madzi amozi. Inu masala madzi angati? Inu pano muli kuti akombe. Inu weekend mwenda bwanji. Inu ndikamakuwuzani kuti ma movement anu onse ali m'manja mwathu mutima kati kupangani follow tikukuonani. Mudziona ngati mwina tikunamizirani. Inetu ndikhoza kukuwuzani monse mmene munayendera weekend ndi state imene muli panopa. Mava? Muli mu state yokuti mukumva ululu, muli pa peni yopsa. Koma palibe wina aliyense wakuboma kapena wina aliyense akugwirani mkono. Simunachite ngozi ino Agape Kombe weekend? Inu simunachite ngozi ino weekend? Inu muli kuti? Muli kuchipatala, muli kunyumba. And yeti palibe wina aliyense akubwera kuzakuthandizani. Koma yeti usana ndi usiku mukukuwa kumanena kuti kuboma ndilomweli chani kunyoza anzanu kuopseza anzanu. Umene ni moyo wa mtundu wanji. Umene ni moyo wa mtundu wanji. Tima kupanga ni follow munachita ngozi ino on Friday. Munachita ngozi munagundana ndi wanjinga. Pakali panopa ngati mongaletse VN yangayi. Mwina tajambulani chithunzi chanu kapena muimbe video call. Musanke anthu 3 pa group po mungoyankhula nawo video call. Ineyo ndisakhalepo. Ndiye anthu anene kuti mukuoneka bwanji. Ngati mungaletse. Pena pake mudzafatu chifukwa chokuti mwagwira dzina mukunena kuti iya ife tagwira apa tikuzendewera apa koma mukufinyika mukunyenyeka. Ndikuze ndi chilungamo anyamata inu. Mudzafa ndithu kumanyenyeka anthu kumaona kuti munthu akupita uyu. Yose. Panopa anthu akusamala za miyoyo yawo amene mukuthandiza kumajira kumatani panopa siya kusamalani. Pakati panopa mbali imodzi yako ndiyo tupa kutuluka mafinya. Ukhoza kuphulisa diso nthawi ina iliyonse. Andiyeti kuima pepa gulu kumanena kumanyoza anthu masala madzi amozi. Iwe ukanga ndi wasala madzi 10. Iwe ndiye bwina wasalaso madzi amozi onde ndiwe wemwe. That's very pathetic anyamata. You see? Apapa ndi pamene tikanadziwa kuti MCP ikusamalani. Ndi pamene mukanabwera poyera MCP ndikusakugwira ni mkono. Koma MCP kulizi kuboma kulichu inu mmadziwa anthu angati kuboma ambirimbiri. Sakubwera lomodzi zakuthandiza ndipene magonapo. Mukhoza kumavunda muli nyumba momo. Ngati mukundiretsa kuti simunachite ngozi, ngati mukundiretsa kuti muli bwinobwino, choose anthu atatu osati ine mundiyikepo, mwayimbire video call, muyankhulane nawo, abwere pano anditsutse kuti ampaso mukunama. Ine sinachite ngozi ndili bwino, ndiponso anthu wani mboni zanga ayankhule anthuwa. Anthu ayankhule kuti ampaso ndino abosa. Agape Kombe ali bwinobwino. Please. Auze ni masters anu azikuyang'anirani ili dziko ili. Adzakusiyani pansewu mukupwetekeka. Adzakusiyani pansewu ando kupwetekani. This is not good, please. Ndiye apa muchepese mawu maopseza anthu kuti masala madzi amozi masala jani ayi. Zisiyeni zimenezo kumbali. Tionere inu masala madzi 10 inu. Boma likugwirani mkono. Thank you. Koma ndikudikira mupange video call kwa anthu amene mungatchule pamene popo kuti mupangira video call ndani mukhale pa group muyankhulani mundionetseka penapo ine ndikuchallengeani kuti ndikhoza kukutulutsirani chithunzi chanolo chimozi iniyo mmene mukuonekera pakali panopa ngati musakukhulupirira mukhulupirire. Thank you. Ndipo nenenso kuti ndiponya kumene chithunzi pa group pa anthu akhulupirire chimodzi. Thank you. Mwaswera bwanji abale ndi alongo nthawi ino yakumamawa pamene kampeni waseguriridwa anzathu a DPP anzathu a STM anzathu a DPP abale athu makulu athu ananu ife tili muliyenda koma tapanga kafukufuku ozama kwambiri. Muchenjere kampeni. Muchenjere naye kampeni. MCP apenta magalimoto achipani cha makaka a DPP. Amene muti muzenda nawo pa DPT ofuna kupanga chipongwe president komanso anthu anu. Chonde apanga ma t-shirt a DPP. Kuti muzenda nawo mu DPT umenewu. Ndi abale chonde tetezani Arthur Peter Mutharika. Tetezani nduna
tetezani omuyang'anira, musalole mistake. Ifeso tawuzidwa ndi kuchipinda kumene kukuchitika zinthu zimenezi. Musazitenga ngati mwina zapa nkhambakamwa chabe. Chiwembu chimenechi chazera kuchoka mwa chimwendo banda kupanga zimene amapanga Yesu ku UDF. Ndiye muchenjere a DPP, muloweze manamba plate anu amene mukupita nawo ku msonkhano siku limenelo. Pa mdipiti wanu musalole galimoto ine iliyonse yosaoneka bwino kukhala pa mdipiti operekeza President Professor Arthur Mutharika. Muchenjere ndithu, kuli chiwembu choopsa chimene achikonza mu mdipiti wa kampeni uyu, chifukwa ayesesa njira zawo zonse zimene amafuna iwo zakanika. Ndiye apa apanga system ya magalimoto awo kufuna kuti muziyenda nawo mu mdipiti. Chisale chenjera, muchenjere chisale. Koma musatenge ngati apa nkhambakamwa chabe, muloweze manamba plate. Kodi guys, pandipiti wathu tikupita ku msonkhanoko ni manamba plate ati ndi ati amene tikugwirisa ife ntchito siku la lero. Okay, madrive athu ni ndani ovomerezeka bwinobwino. Musalole galimoto ina yake yongochokera uko ndikukhala nawo pa mdipiti wanu itipwetekera mtsogoleri wathu amene anthu amuyika mmapemphero, amene ali mpulumutsi wa Malawi. Ichi ndi chiwembu ndithu chachitika. Ife tawuzidwa komweko kulikuluko sitingatchule munthuyo kupangira kuti iyi ndi audio ipita malo ena aliwonse mwina kutheka kuti munthuyonso sazatiuza. Koma kuli anthu angapo amene ati sina khutu kuti kampeni a DPP achenjere. Ife tili konkuno kwa MCP, koma zimene akupanga anthuwa ife sitikusangalatsidwa nazo, anthu akuzunzika.